kvöldið og velkomin á kick-off fyrir stefnumótun mannréttindi og lýðræði. En nú stendur yfir stefnumótun fyrir sveitarstjórnarkosningarnar og það hefur verið unnið að því síðan í haust að jafnaði 2 kvöld í viku. Hingað til hafa verið mótuð fyrstu drög að velferðarstefnu og barnastefnu og nú stendur yfir umsagnaferli barnastefnu og velferðarstefnu á spjall.piratar.is sem þið eru hér með hvett til að skila umsögnum. Þessi lota sem hefst með þessum viðburði í kvöld snýst eins og áður segir málefni mannréttinda og lýðræðis og verða í þessari viku 2 vinnufundir þessi málefni í kvöld að þessum kick-off viðburði loknum og svo á 5. klukkan 8. Og í kvöld þá við fengið til okkar 2 mjög öfluga sérfræðinga til þess að fjalla hvert við eigum að vera að stefna í þessum málaflokkum á sveitarstjórnarstiginu og til að auka valddreifingu, efla lýðræðisleg vinnubrögð innan sveitarfélaga, stuðla að jafnrétti og jöfnum tækifærum þvert á hópa og vinna gegn mismunun. En þessi sérfræðingar eru Óskar Dýrmundur Ólafsson sem hverfisstjóri Breiðholts hjá Reykjavíkurborg og Daniel E. Arnarsson, framkvæmdastjóri Samtakanna 78. Við ætlum að byrja með framsögum frá þessu frábæra fólki sem hver sig hefur svona 10-15 mínútur til að segja frá og þar á eftir verður hægt að spyrja spurninga og ræða málin enn frekar. Þannig að það gert ráð fyrir að viðburðinum ljúki fyrir klukkan 9, þá verður gert hlé og eftir það tekur við vinna við stefnumótun. Og ég minni á að viðburðinum streymt og það verður til upptaka í leiðinni. Það hægt að spyrja spurninga við erindin og umræðuefnin bara strax, þannig að sendi gjarnan inn spurningar og kjósi upp þær spurningar sem ykkur finnst áhugaverðar og að loknum erindum verður rými til að svara vel völdum spurningum. Ég kannski byrja bara strax á því að kynna til leiks hann Óskar Dýrmund Ólafsson sem starfar sem framkvæmdastjóri þjónustumiðstöðvar Breiðholts og hefur í 2 áratugi komið að margvíslegum verkefnum í nærþjónustu sem leiðtogi og hverfisstjóri og þar á meðal eru verkefni eins og styrking lýðræðislegra þátttöku íbúa þar sem hann hefur fengist við meðal annars áhrif þess að öðlast meira vald yfir eigin lífi í samhengi nærsamfélagsins og hvaða jákvæðu áhrif það getur haft á einstaklinga. Mjög píratalegt. Hann hefur skrifað útgefið efni í þessu tilliti, hann sagnfræðingur með meistaragráðu í opinberri stjórnsýslu og ég hlakka mikið til að heyra frá honum og bara býða hann velkominn. Gerðu svo vel, Óskar. Bara kæra þakkir Halldóra og bara góða kvöldið. Ég mér finnst alveg aðdáunarvert að fólk gefi sér tíma í að ræða mál, rífa sig frá sjónvarpinu, tala pólitík og undirbúa sig fyrir kosningar í vor. Ég starfa raunverulega hjá þeim sem eru svo kjörnir, þannig að ég bara mjög áhugasamur að eiga þetta samtal. Ég ætla að setja upp nokkrar glærur sem eins og sannur embættismaður og sjá nú til hvort ég finni þetta ekki já. Og ég held að þetta sjáist bara núna. Ég kalla þetta innlegg staðbundið lýðræði í alþjóðlegum heimi. Þeir sem þekkja svona gamalt slagorð frá held ég græningjum upphaflega think globally og act locally. Og það þessi hugmynd það að lýðræði órjúfanlegur þáttur af hversdagslegu lífi okkar og svo trú að einstaklingar ef þeir svona valdeflast og finna sér leið í lífinu að finna í lausnir og leiðir fyrir þær áskoranir sem við erum að glíma við í heiminum. Og ég seti þetta upp á svona sérstakri glæru sem að Bobby Breiðholt hannaði á sínu tíma. Við byrjuðum með svokölluðu Breiðholtsverkefni árið 2012 og eins og Halldór kom inn á þá hef ég lengi verið svona hverfastarf í raunverulega allt frá 1997 þegar það var farið að stað með tilraunasveitarfélög samkvæmt lögum þá. En núna starfa ég mitt sem framkvæmdastjóri í þjónustumiðstöð Breiðholts og svona þegar ég að tala inn í hverfið þá starfa ég sem hverfisstjóri og ég segi alltaf mál mitt og segi ég vinn við það að fá fólk til að vinna saman til hagsbóta fyrir íbúa og með íbúum. En þá ætla ég að taka þá næstu glæru og aðeins bara rétt til þess að segja það bara allavega að Reykjavíkurborg skipt upp í hverfi og það eru svona ákveðnar einingar. Ég nú mest með myndir úr Breiðholtinu og Mjóddinni af því að starfa þar
En þarna er svona gamalt kort sem þið sjáið, þá nú eftir að endurnýja þetta kort því að það er svona verið að svona endurskoða skiptingu þjónustuhverfa. Og hér sjáið þið hérna að við erum með íbúaráð, það eru 10 hverfi íbúa og svo erum við borgarmiðstöðvar sem hafa verið þjónustumiðstöðvar og við verið að leita núna nýjum nöfnum eftir heilmiklar breytingar þar og þar eru 4 þjónustuhverfi. Þannig að hérna þjónustumiðstöð Breiðholts er þá eitt þeirra. Nú hérna, mér langaði þess að byrja því að ég ætlaði að leggja sérstaka áherslu hérna á að ræða það sem að snýr að getur sagt innflytjendum eða nýjum íbúum á Íslandi, en það hefur gjörbreyst samfélagið okkar og bara til mikilla bóta mínu mati að til Íslands hefur fólk verið að flytja til að hefja líf eða þess að halda áfram og þróa sitt líf hér og í dag erum við með 15,2% innflytjenda á Íslandi og það fer stöðugt fjölgandi. Í fréttum sjáum við að framtíðarspár gera ráð fyrir bara áframhaldandi fjölgun á Íslandi og ég veit alltaf samtök atvinnulífsins tala það að öðruvísi munu menn ekki geta rekið hér fyrirtæki og hérna byggt upp hérna verðmæti nema að tilkomi innflutningu fólks. En svo fyrir utan það þá náttúrulega flyst fólk hingað ýmsum ástæðum og hérna hefur gert það lengi. En núna erum við kannski að tala það að Ísland er að verða kannski fjölmenningarlegt og Breiðholti sé kannski svona aðeins á undan í hvað þetta varðar. Mér langar til þess að nefna það þó að það séu 15,2% meðaltali það sem við köllum þá innflytjendur í Íslandi, þá í Breiðholtum rétt rúmlega 30% sem eru þá falla undir þessa skilgreiningu. Og ég get bara nefnt sér dæmi í einstökum svona stofnunum eins og einum leikskóla 90% sem hefur annað móðurmál og menningabakgrunn frá því heimili. Þannig að hlutirnir hafa breyst töluvert mikið. Nú hérna, og við sjáum líka að við rýnum í gögn, þá eins og í Breiðholti sem dæmi sem hverfi þar sjáum við miklu frekar að fjölskyldu fólk flytur inn og er ekki að tjalda til einna nætur heldur að byggja kannski upp sína framtíða búsettu þar. Þannig mér langar bara að benda á það að hér stór hópur af fólki að koma til landsins og næstaklega að varða beint lýðræðið og þetta svona annar þekkingamóli að þáttaka í kosningum, það var rannsókn gerð 2017 var 4-falt minni í alþingiskosningum en hjá öðrum Íslendingum. Ansi mikið, það 4-falt minna og segir einhverja sögu. Við vitum að svo í sveitarstjórnarkosningum þá var aðeins meiri hérna þáttaka en hún var samt 2-falt minni en hjá öðrum Íslendingum. Og þetta gefur okkur ákveðnar vísbendingar að þetta er sem sagt eitthvað sem að hérna á að valda okkur ákveðnum áhyggjum og ýmsum ástæðum. Við höfum fengið ráðgjöf varðandi uppbyggingu og þróun samfélagsins hjá borginni frá ýmsum borgum, frá London, París, frá Malmö, Oslo og svo videre og þar talað það að við séum í stöðu í dag til að laga strax kúrsinn í þessum málum, það hvernig við getum aukið þátttöku fólks sem flytur hingað í til dæmis lýðræðislegum athöfnum, kosningum og þess háttar og líka bara mörgu öðru. Og í þessum sömu rannsókn þá kemur í ljós að þátttaka eykst með lengri búsetu á Íslandi, hærri aldri og betri íslensku kunnáttu sem gefur okkur ákveðnar vísbendingar og ég kem nú kannski betur því eftir en við höfum verið að byggja upp tengsl við fólk af erlendum uppruna, eða innflytjendur og líka mál- og menningarhópum, þar sem að íslensku kunnátta til hans barna talin vera bara lykilmál til hérna framtíðar og það er möguleika hér sem sagt, í þessu samfélagi. Og heimildin hérna þessi rannsókn, samfélag fjölbreytileika sem var unnin á Akureyri háskólanum þar og ég bendi bara áhugasömum á það að skoða það. En svona ég ætla ekki að fara neitt frekar í að svara kannski þeirri spurningu af hverju ættu vera hugað að aukinni þáttöku þá innflytjenda í alþingiskosningum eða sveitarstjórnarkosningum. Ég bara nefni sett fram þessar 2 glærur en að öðru leyti þáttaka fólks í kosningum, þáttaka fólk í lýðræðislegu starfi,
bara til þátttökulýðræði og fleira, alltaf stórt mál og á að vera náttúrulega eitt af stóru málunum í okkar samfélagi. En ég ákvað bara að taka þetta tvennt út og segja frá því. Næsta glæra fjallar aðeins kannski hvað erum við að gera til þess að auka þessa þátttöku í samfélaginu, í lýðræðinu. Og þegar ég allan að byrjaði og það var menn töldu það löngum vera árangursríkt að búa til bæklinga og senda fólki bréf og segja endilega takið meira þátt, hér eru upplýsingar og svona setja áratuginn, það var farið að þýða þessa bæklinga mikið á ýmis tungumál. En það sem við höfum komist að að þetta dugar skammt og þá þurfum við að finna leiðir það hvernig við náum upp þessu samtali, hvernig við náum að miðla upplýsingum og ég nefni orðið inngilding, hvernig komum við á inngildingu, það er að segja á ensku inclusion og hvernig hún verði líka gagnkvæm. Og það sem að okkar niðurstaða sem höfum starfað lengi í þessu í svona þjónustunni í lýðræði nærsamfélagsins, í þátttökulýðræðinu að það þarf að byggja upp tengsl og í gegnum þessi tengsl þá myndast traust. Og þetta skiptir alveg lykilmáli. Þannig að hvort sem við tölum saman á netinu eða við tölum saman í eigin persónu, þá þarf þetta að gerast til að svo margt annað gerist og það á líka svo sannlega við lýðræði. Það er eitt verkefni sem ég langar til að minnast á, sérstaklega það eru sendiherrarnir eða ambassadors og þar erum við komið með 10 mál- og menningarhópa sem svona byrjunin hjá okkur og þar erum við einmitt að reyna að efla þessi tengsl. Við förum í heimsóknir, við förum á kvöld með Rúmenum, heimsækjum þau, ræðum þar við fólk. Við förum í pólska skólann, við förum í moskur, í heimsókn, förum inn við heimsækjum trúfélög, þar sem bara ólík trúfélög og svona myndum þessi tengsl, við hlustum og lærum af því hvað fólk er að gera og þá hvað það er sem skiptir fólk máli. Ég sé þarna á myndinni sem ég er að sýna María Sestri, hún fer fyrir móðurmálsfélögunum sem eru líka mjög merkileg og flott samtök þar sem er verið að rækta tengslin við móðurmál sitt og hún veit ég er sérstaklega haldið utan Óla, spænska hópinn en það er mjög fjölbreyttur hópur þar innan. Og við höfum tröllatú á Íslandi að hluta því að taka þátt í samfélaginu að vera með í frístundum eða félagslegu starfi og í gegnum það jafnvel sé hægt að tala einhverja lýðræðislega þátttöku með svona ákveðnu móti og þegar við förum á tölu við þessa ólíku hópa þá erum við að reyna líka að finna út hvað er það sem skiptir fólk máli. Hvað er það sem skiptir fólk máli til dæmis í lýðræðislegu starfi þegar kemur að borgarmálefnum sem dæmi og hvað það er sem skiptir máli líka bara svona almennt á Íslandi. Og þar fáum við gríðarlega mikið upplýsingu sem við vinnum með. Við komum þessum upplýsingu þá til eins og bara í íbúaráði Breiðholts, þá getum við komið málum þar á framfæri við kjörna fulltrúa þegar þá við og ég get farið svo að staðinn að borgarkerfis og rætt til dæmis íslensku kennslu barna sem að allir þessi mál- og menningarhópar og fulltrúar þeirra hafa bent á, það er samin á alla, það er að hvernig getum við elt börn og unglinga við það að læra íslensku og skapað þetta málumhverfi sem þarf að verða til. Og þið munið kannski rétt áðan var ég minnast á að í einu leikskóla hér eru 90% með annað móðurmál að baki sér inn á heimilum og það verður ákveðin áskorun fyrir leikskólakennar og þá sem starfa þar að skapa þetta íslenska málumhverfi. Þess vegna er svo mikilvægt að þessu komi íþróttafélög og ýmsir aðilar, skólar svo seinna við að reyna að stuðla þessu íslenska málumhverfi þannig að maður geti þjálfað og lært þetta tungumál sem þrátt fyrir allt í opinbera tungumáli en þetta er það sem við nefndu öll og í gegnum það koma svo kannski víðtækari tengsl í samfélaginu. Nú lýðræði er sem sagt, eins og þið kannski heyri, ég er ekki kannski að tala þetta svona megin lýðræði, það bara að mæta á kjörstað 4 ára fresti.
hef verið að vinna núna í þessu áratugi mikið í því sem við getum kallað þátttöku lýðræði og það hvernig við náum líka til jaðarsettra hópa, hvernig við náum þess vegna til fatlaðs fólks, fólk sem býr við fátækt, fólk sem ekki vel læst á samfélagið og þá höfum við auðvitað fundið það út að það þarf að fara blandaðar leiðir. Ég þorði ekki öðru en að taka hérna e-democracy hérna með, en það eru auðvitað mikla pælingar þar og ég hef verið í samstarfi við aðila víðsvegar sko möguleikana þar og hérna var á tímabili samstarfi í gegnum reynda þjóðfundarmálin öll, ég var þar sjálfboðaliði svona miðlæri að borðum við Bruno Kaufmann. Já, já, ok. Ég fékk þau skilaboð frá hérna hóstunum að það sæjust ekki glærurnar, þannig ég kann ekki alveg hérna að græja það. Ég bara held áfram þá að tala bara út frá þeim þar sem ég sé hérna. En það er auðvitað það lýðræði sem fer fram á netinu eins og við erum núna að praktísera hérna í kvöld. Nú, ein myndir sem ég ætla að sýna hérna varðar þátttöku í skipulagsmálum. Það var farið inn í Breiðholtið, fyrst að hverfa með hverfaskipulag í Reykjavíkurborg og þar kölluðum við til sérfræðing frá Englandi sem kenndi okkur sem vorum að koma að því að beita hérna skapandi samráði. Og þar settum við upp þrívíddar svona líkan af hverfinu í bútum, þar fengu börn, já, glærurnar. Gerðist eitthvað núna? Ok, hætta að deila og prófa að deila aftur. Og start screen share heitir það. Og þá fer ég aftur í gluggann og finn aftur glærurnar og deili aftur. Gerðist eitthvað núna? Ja, akkurat. Það var svona síðasta glæra sem með. Þá er ég komin aftur í rétta leið. Hérna, það sem ég var að lýsa var, þið sjáu kannski myndina af börnum og foreldrum og öðrum, ég held að þetta sé í Fellaskóla, þar sem þurfa að skoða hverfi sitt og eru svo að merkin á það hvar þau geta sé fyrir sér að hjólabrettagarður komi eða hvað sem sko, einhvers konar þjónusta sem að þeim finnst að vanti í hverfið út frá sínum sjóndeildarhring og það var sett upp svona módel líka upp í Gerðubergi þar sem bara fólk kom og íbúar og fengur svona að skoða þetta og ekki sérstök þörf á að kunna orðin skiljiði, það var bara, menn gáttu líka sko búið til með skapandi hætti þar sem voru að tala og ég man í þessu samráði komu upp alls konar hugmyndur pólska garða og fleiri svona fyrirbæri sem við okkur hefði ekki dottið í hug fyrir sem að væri málið. Og svo er þetta mynd hérna, ég veit ekki hvort það sjáist í bend og örn að þetta er svona lítil mynd af Reykjavíkurráði ungmenna. Ég kom nú kannski í kynningunni að því að uppalega 97 sko, að það var ungmennaráð Grafarvogs var til þar og í dag erum við komið með ungmennaráð í öll hverfi og þarna eru borgarfulltrúar með ungmennum og þaðan hafa komið mjög flottar tillögur frá ungu fólki. Ég get nefnt bara sem dæmi að starfsmenn Reykjavíkurborgar eru núna að keyra í öllu hverfum velkomin í hverfið þitt. Þetta er lýðræði, þetta er hugmynd, tillaga sem var til á Reykjavíkurráð ungmenna og kom einmitt frá hérna ungmennum mitt sjálfum og það starfa núna nokkri starfsmenn einmitt bara við þetta að taka vel á móti fólki sem flytur í hverfið og kennir þeim svolítið á það hvernig hverfið hvernig þau geta nýtt sér það, hvar verslanir eru, hvar bókasafnið er, sundlaugin og svo bara allt sem varðar skólan og frístundina. Og svo erum við auðvitað með svona verkefni sem þið þekkið auðvitað vel, það er hugmyndir varðandi þetta hverfið þitt, þá getur fólk tilnefnt hugmyndir og svo kýs það þær. Hérna, þetta er svona stuttu máli, ég geti talað, ég held ég allt kvöld auðvitað þessi mál, þetta er allavega mér mjög hugleikið og í hnotskurn
erum alltaf að tala það að lýðræði í mínum huga verður ekki aðskilið til dæmis frá þjónustu sem þú færð hjá hinu opinbera. Þetta varðar hugtaki valdeflingu eða empowerment, hvernig maður hefur stjórn yfir eigin lífi og beri ábyrgð á eigin lífi með kannski virkri þátttöku þar sem maður nýtur virðingar og finnur svona einhverja hlutdeild í því samfélagi sem maður býr í. Þannig að lýðræði ekki þá bara að kjósa inn meiri hluta eða eitthvað slíkt, að það að reyna að ná utan það hvernig við virkjum sem flesta og ég hef sérstakann áhuga á því að virkja fólk sem svolítið að jaðrinum, því það yfirleitt ef maður hannar lýðræðiskerfi þannig að þeir sem eru jaðarsetti komist inn þá geta allir tekið þátt. En bara takk fyrir þetta og ég hef ekki farið yfir tímann, Halldóra. Kæra þakkir fyrir þetta, Óskar, virkilega áhugavert erindi og það bara, ég held að lykillinn að alvöru lýðræði sé bara tækifæri til þátttöku, því fleiri sem taka þátt í öflugri verðum við sem samfélag. Ég ætla kannski bara að bjóða næsta gesti og kynna hann til leiks, en það Daniel E. Arnarsson og hann framkvæmdastjóri Samtakanna 78 og hefur sinnt því starfi frá árinu 2017, en hann líka félagsfræðingur að mennt og hefur komið víða við í réttindabaráttu hinsegin fólks og ítrekað verið skipaður í samráðsvettvanga málefni hinsegin fólks á vettvangi ríkisins, þar sem hann hefur þrýst á jákvæðar lagalega breytingar í þágu aukinna réttinda. Kynrænt sjálfræði og fagnefnd málefni barna sem fæðast með ódæmigerð kyneinkenni. Þannig að Daniel, gerðu svo vel. Takk fyrir og takk fyrir að bjóða mér, kæru Píratar, gaman að vera með ykkur hérna í kvöld. Það rosalega margt sem langar að ræða og ég hef verið að reyna aðeins að forgangsraða. Og ég veit að þessi viðburður mögulega ætlaður til þess að þessi ákveðni stefnumótun þegar kemur að sveitarstjórnarstiginu, en að mínu mati þá blandast það allt mjög mikið saman líka, þannig ég veit að kannski eitthvað hérna sem ég að ræða sem á frekar heima í landsmálunum, en ég vona samt að það skilji eitthvað eftir sig inn í ykkar málefnastarf. Málið ég frá Samtökunum 78, við erum hagsmunasamtök alls hinsegin fólks á Íslandi. Við erum hagsmunagæslu, við bjóðum upp á fræðslu, ráðgjöf, félagsstarf og auðvitað sjáum við líka ungmennastarf og menningartengda starfsemi. En ég skrifaði niður bara í dag svona 6 áskoranir sem ég tel að við hagsmunasamtök hinsegin fólks stöndum fyrir akkúrat á þessum tímapunkti. Og það kannski að fyrsta áskorunin þessi mýta að það sé allt í góðu, að allt sé tilbúið og komið fyrir hinsegin fólk á Íslandi. Og þetta hefur svolítið verið aftur okkur í okkar vinnu vegna þess að oft finnst mér og okkur í samtökunum að málefni hinsegin fólks eiga ekki upp á borði vegna þess að þau ekki mikilvæg, af því að það allt fullkomið hérna í regnboga Íslandi og þar sem að allt fólk með öll réttindi sem við þurfum og annað. Það hins vegar mýta og ég kem aðeins inn á þá eftir vegna þess að við getum í rauninni mælt réttindi á ákveðin hátt. Við getum mælt þau til dæmis í gegnum lagalega þáttinn og svo getum við líka mælt þau í gegnum félagslega þáttinn. Annar þátturinn þá skorar Ísland mun hærra en á hinum og við þurfum ekki ská hvorum það En einnig að hinsegin málefni ekki endilega þéttbýlismálefni. Hinsegin málefni eiga við í öllum sveitarfélögum alls staðar og það líka ákveðin mýta að það sé miklu betra að vera hinsegin í þéttbýliskjarna eins og til dæmis á höfuðborgarsvæðinu. Og það mögulega vissuleyti rétt og ég viðurkenni að ég kem fyrst út bara persónulega með minn hinseginleika þegar ég flyt til Reykjavíkur. En svo við ítrekað hér í samtökunum að fá smærri sveitarfélög út á landi sem að gera gríðarlega góða hluti í sínum skólum eða leikskólum eða innan sveitarstjórna sem í rauninni bara frábært að upplifa og frábært að aðstofa við það. Þannig að það líka ákveðin mýta að hinsegin málefnin einhvern veginn raðist hérna í kringum Reykjavík. Þrátt fyrir það verð ég að viðurkenna að Reykjavíkurborg með eitt fára sveitarfélagi sem með hinsegin manneskju í vinnu við einmitt það að berjast fyrir hinsegin málefnum og með ákveðna regnbogavottun fyrir sína stofnanir og komið kannski lengra en önnur. En hins sveitarfélagin algjörlega þá þarf að fara í stefnumótun þar, þannig að þið sem eru kannski allir að bjóða ykkur fram þar í þeim sveitarfélagum endilega
alls ekki halda að þið séu of lítil og þið geti ekki gert neitt í hinsegin málefnum. Það er ekki þannig. Við til dæmis vorum að skrifa undir samning við Snæfellsbæ og það er lítið sveitarfélag og mun smærri sveitarfélag heldur en þau í kringum Reykjavík. Einnig höfum við tekið eftir því að stundum erum við ekki marktæk þegar kemur að svona mikilvægum ákvörðunartökum innan æðstu stjórnsýslunnar. Og þetta getur bæði verið á sveitarstjórnarstigi en þetta getur líka verið innan opinberra stofnana. Og við höfum til dæmis verið mikið að vinna með Rauða krossinum þegar kemur að málefnum tengjast flóttafólki og einstaklingum sem leita að alþjóðlegri vernd. Og það stundum sem okkar rödd ekki tekin alvarlega vegna þess að við erum félagasamtök og við eigum bara að vera til hliðar og það stundum þannig að félagasamtök eiga að vera mjög tilbúin til þess að vinna vinnuna en svo eiga þau ekki endilega vera með rödd þegar kemur að því að ákveða næstu skref. Þess vegna aftur vil ég hrósa ykkur fyrir að hafa samband við félagasamtökin okkur. Einnig skortur á fagþekkingu bara málaflokkin og ég ætla bara að segja ykkur það að þetta kannski ekkert leyndarmál en það ein manneskja sem vinnur við hinsegin tengd málefni á öllu Íslandi í æðstu stjórnsýslu, bæði á sveitarstjórnarstigi og líka á landsstigi. Og sú manneskja vinnur í Reykjavík. Þannig að aftur Reykjavík fær ákveðið prikk í klatan fyrir það. Svo eru svona stærri áskorunir sem náttúrulega bara alltaf gegnum gangandi. Og það til dæmis að sporna við félagslegri einangrun hinsegin barna og þá sérstaklega transbarna. Vegna þess að við höfum alveg upplifað það og það kannanir sýna trekk í trekk að hinsegin börn, transbörn og reyndar hinsegin stelpur. Þessir einstaklingar eiga oft mjög erfitt með að brjótast undan félagslegri einangrun, mikill kvíði, þunglyndi, sjálfsskaði og annað og þetta eitthvað sem gegnum gangandi hjá okkur og gegnum gangandi að vinna að sporna við og þess vegna til dæmis ráðgjafa starfsemin okkur svo mikilvæg og bara ykkur að segja þá ráðgjöfin okkar eða sú starfsemi tengd ráðgjöfin okkar fimmfaldast á síðustu 5 árum sem náttúrulega líka áskorun fyrir okkur lítið félagasamtök. Og svo líka áskorun sem ég verð að nefna að sem ég heyri oftar að hinsegin málefni eru bara allt of flókin fyrir venjulegt fólk að ræða eða taka þátt í umræðinni. Þetta kemur oft frá ótrúlegust einstaklingum en þau ekkert flókin vegna þess að rauði þráðurinn í allri okkar vinnu, allri fræðslu, allri ráðgjöf og annað bara virðing fyrir einstaklingnum og í rauninni ekki einu sinni samþykki fyrir því að ég meina hver ég að samþykja einhvern annan einstaklingur að gera það sem hann vill óháð mér en það einhvern veginn þetta bara umburðarlyndi gagnvart öðru fólki og þrátt fyrir að við skiljum ekki eitthvað þá þýðir ekki að við getum ekki borið virðingu fyrir því. Þannig að þetta eru svona 6 áskoranir sem ég náðu að krota niður í dag og ég vona að einhvern make sense og þú með endilega spyrja út í þau á eftir. En mér langar líka að segja ykkur vegna þess að þessi mýta að Ísland sé fyrirmyndaríki þegar kemur hinsegin málefnum. Já og nei. Já, við erum umburðarlynd og við erum opin og við erum opið þjóðfélag. Hér ótrúlega margt gott og það má alveg viðurkenna það. Það mjög gott bara almennt að búa á Íslandi og lifa hér. En stundum þannig og nú ætla ég að reyna að séra með ykkur einu, ég vona að ég sjá það. Ég held að þetta sé góðu, ég held að ég sjá þetta. Þannig að eins og við sjáum hér á þessari mynd, þá það samt þannig að löggjafinn í rauninni nokkru skrefum á eftir. Og ekki bara nokkur skrefum á eftir svona ríkjunum, samanberðu ríkjunum okkar, heldur finnst okkur stundum að löggjafinn sé nokkur skrefum hreinlega á eftir þjóðfélaginu stundum. Og þið sjáu hérna, þetta regnbogakortið margum talað sem ILGA Europe gefur út á hverju ári og Ísland með 54% og þetta allt brotið niður hjá okkur, hjá ILGA Europe. En það sem ég ætla að sýna ykkur samt frekar að við höfum þýtt þetta allt saman hér. Þannig að hérna erum við bara með undirsíðu á vefnum okkar, bara undir starfseminni og regnbogakortið og hér sjáum við niðurbrot hvað það sem, hérna á nú reyndar að standa í maí fyrirgefið, en hér sjáum við í rauninni hvað vantar og hvað komið og þið getið smellt á allar þessar greinar og séð þá hvað verið að vísa í. En vegna þess að það glettilega margt þarna sem svo auðvelt
að vinna að, og svo glettilega margt þarna sem svo auðvelt að laga á stuttum tíma en hefur ekki verið gert. En þá kemur kannski einu, og þessi hérna punktur, sem sagt hérna líkamleg friðhelgi og viðurkenning á skráðu kyni, 70%, þetta sá flokkur sem við höfum stokkið upp af. Vegna þess að fyrir nokkrum árum þá var rosalega lítið hér í það sem við höfum uppfyllt, en núna þetta bara, lítið sem ekkert. En það vantar hins vegar svolítið upp á annars staðar alþjóðlega vernd og hatursglæpur og hatursáróður og jafnréttarbann við mismunun. Það eru áskoranir í hverju og einu, en kannski bara til þess að tala aðalega það sem vel hefur farið, en eru ákveðna áskoranir sem við þurfum líka að byggja undir, ákvarðat núna sem mér finnst akút, lög kynrænt sjálfræði. Og lög kynrænt sjálfræði í rauninni farvegurinn mjög langur á þessu máli, og byrja að vinna í kringum 2014, og svo þetta loksins samþykkt þarna 2019, og í rauninni tekur ekki fullt gildi fyrir 2021 í byrjun árs 2021. En þetta kynrænt sjálfræði, hvað þýðir það? Það þýðir bara einstaklingurinn sjálfur hefur vit fyrir sjálfum sér að vita hver hann er. Það eiginlega bara einfaldasta skýringin, sem sagt ég ræð hvernig ég skrái mig hjá ríkinu, það ég sem stjórna ferðinni, og þetta mjög svona húmanísk og mannréttindamiðað frumvarp, en því miður þá höfum við ekki alveg náð þess að leið vegna þess að ákveðnar reglugerðir sem við eigum ennþá eftir að uppfæra til þess að fullgilda í rauninni þessi lög kynrænt sjálfræði. Og nú ég búin að tala í 10 mínútur, þá ætla ég aðeins að hoppa í annað, ekki að séra því með ykkur, en þetta svona ákveðin hvatning til ykkar líka, þeir sem eru að vinna í stjórnmálunum, þeir sem eru að vinna í stefnumótuninni, að athuga þetta með kynrænt sjálfræði. Og bara, hvað getum við gert betur í hverjum lið? Og það margt sem hefur áunnist, en það margt sem eftir. Vegna þess að helstu málefnin í dag, þegar kemur að hinsegin málefnum, og þetta eitthvað sem ég skrifaði bara á síðustu klukkutíma, þetta 13 atriði. Mér langar pínulítið að fara bara mjög hratt í gegnum þessi atriði, vegna þess að þetta allt mikilvægt og ég tel að þurfi að tala þetta allt saman. Númer 1 að mínu mati, helsta málið okkar hérna í samtökunum í dag, þessi skerðing skurðstofutíma hjá transteyminu á Landspítalanum. Vegna þess að skurðstofutímar hafa verið skornir niður 20%, og transteymi á Landspítalanum, það teymi sem sér aðgerðir fyrir fullorðið fólk, 18 ára eldri transfólk, þeirra krafa mjög hógvær. Þau eru að biðja 1 fimmtudag í mánuði, og það hefur ekki verið möguleiki að veita það. Þannig að þetta telur vera mál númer 1 eins og staðan í dag. Svo erum við að tala sjúkratryggingar og reglugerð lýtalækningar. Þetta kannski ef einhver þingmaður hérna að horfa, þá þetta málefni sem við þurfum að fara að laga, vegna þess að, og þetta tengist kynrænt sjálfræðinu og hlusti nú vegna þess að þetta pínlítið fáránlegt. Þess að manneskja sem kannski að transitiona, og nú ætla ég sletta smá, frá male to female, talað MTF, og máli að fara niðurfellingu kannski á einhvers slags aðgerðum þegar kemur til dæmis að háreyðingu eða annað í andliti, en sá einstaklingur í sínu ferli átt að segja á því að mögulega manneskjan ekkert svo mikið F, kannski hún kannski X, kannski hún kynsegin. Þá segir kerfið nei, þú færð ekki lengur niðurfellingu á þessum aðgerðum vegna þess að þú verður að vera F, skiljiði M to F. Þetta til dæmis eitthvað sem við þurfum að laga, og þetta eitthvað sem algjört brot á lögum kynrænt sjálfræði. En reglugerðin frekar gömul síðan 2009, og ég ætla að skema hratt yfir vegna þess að ég eiginlega að renna út á tíma, þannig að þetta eru 13 atriði, en ég ætla að tæpa á þeim mikilvægast á mínum mati. Svo líka hollustarháttareglugerð, og ég veit ég að tala 2 reglugerðir og þetta kannski frekar leiðilegt, en hollustarháttareglugerð núna hefur farið í gegnum umsóknarferli, það hefur verið að uppfæra reglugerðina, hún 20 ára gömul, og þetta það sem mun til dæmis taka á salernum og klefamálum og salerni, og þetta gríðarlega mikilvægt. Við í samtökunum höfum verið að vinna í þessum málum síðustu 5 ár, 6 ár, mjög mikið og örugglega lengur áður en ég byrjaði, og við höfum fengið gríðarlega flott backup frá til dæmis Reykjavíkurborg og Kúfélaginu í þeirra baráttu, og þetta vonandi erum við að fara að sjá til sólar þegar kemur þessum málaflokki. En ég verð líka að nefna biðlistar á barna- og unglingageðdeild, það vandamál, það mikið vandamál, það þarf að ekki bara setja meiri peninga í bugl, heldur þarf í rauninni aðstofa með sérþekkingu á málaflokknum,
Svo erum við líka að ræða að HVF jákvæðir einstaklingar, þeir fá ekki sjúkratryggingar á Íslandi og staðan í dag, þeir ekki fá sjúkratryggingar, það er eitthvað sem við þurfum að laga, vegna þess að nú í dag erum við komið miklu betri lyf og annað fyrir þau sem er HVF jákvæð. Svo eru hatursáróður og hatursglæpir. Það er ekki tjáningafrelsi að segja einhverju manneskju að drepa sig á komandi kerfi. Það er eitthvað sem ég tel að sé ekki tjáningafrelsi, heldur að það er rauninni bara hatur og ef ríkið tekur ekki afstöðu gegn hatri, þá er rauninni þá erum við í rauninni bara að henda fólki í rauninni fyrir einhvern hóp af fólki sem má bara vera tekið af lífi. Og núna á 1 mínútu eftir, þannig að það er rosalega, þetta er 13 atriða listi. Ég get kannski bara, ef einhver hefur áhuga má senda mig daniel@samtökis48.is og við getum kannski rætt bara ennþá meira af þessum lista. En það sem ég langaði líka að segja í lokin er þessi umræða forréttindi og ég heyri gjarnan þegar við erum að tala að við þurfum ekki að tala þessi málefni lengur vegna þess að öll viljum við bara einstaklingar séu einstaklingar. Já, það er örugglega eitthvað markmið einhvers staðar að allir einstaklingar séu bara einstaklingar, en þegar samfélagið er ekki komin á þann stað að allir einstaklingar standa jöfnum fæti, þá þurfum við að bregðast við með ákveðnum leiðum. Og það er til dæmis þið að gera núna, að mynda stefnur í þessum málum, mynda stefnur fyrir þau sem eru í minnihlutahópum, fyrir þau sem hafa ekki rödd vegna þess að þau falla ekki inn í norm samfélagsins eða er ekki nákvæmlega þannig sem samfélagið býst við þeim. Þannig að þess vegna er það svo mikilvægt áfram inn í framtíðina að við hugsum þessu mál alltaf. Vegna þess að það er ekki þannig að við erum bara búin með mannréttindamál og það eru allir einstaklingar, eru bara orðnir einstaklingar og við lítum bara framhjá því. Það er alltaf eitthvað. Þannig að við þurfum alltaf að halda áfram og ég treysti á ykkur Pírata að halda alltaf áfram og nú er tíminn minn búinn. Þannig að takk fyrir og ég vona að þið spyrjið góðar spurningar eftir. Kæra þakkir fyrir þetta, bæði Daniel og Óskar fyrir þetta mikilvæg input inn í okkar stefnumótunarferli, en það hefur verið svona áskorun fyrir okkur Pírata með okkar flatan strúktúr, að það var það helsta áskorun fyrir okkur að auka þátttöku í stefnumótunarstarfinu okkar og það skiptir svo miklu máli að fá sérfræðinga til þess að koma og bara upplýsa okkur í þessu ferli öllu þannig að við endum með sem besta stefnur. En ég ætla að byrja núna á að taka við spurningum og fyrsta spurningin er hvernig getum við fengið innflytjendur til meiri þátttöku í íbúalýðræði? Og ég kannski býð þér Óskar að svara, en Daniel þér er velkomin að svara líka ef þú ert með eitthvað input inn í. Takk fyrir. Mér langar rétt að nefna eitt, leiðrétta, það er ekki 10 íbúar á Reykjavík, þau eru 9 í dag, bara svo komið þeirri leiðréttingu á framfæri, vorum við rangt mál þarna á það. En hvernig getum við aukið eða stutt þá innflytjendur til meiri þátttöku í lýðræði, íbúalýðræði? Þetta er mjög góð spurning hjá Alexandru, því að þetta er einmitt það sem við erum að fást við í þessari þátttöku lýðræðispælingu. Og það var eiginlega hnotskurn þar sem ég var kannski að segja áðan með að vera í tengslum, alvöru tengslum við fólk og byggja upp þannig traust og líka finna út hvað það er sem fólk er að pæla í. Hver eru áhugasinn, hver er megin fókusinn lífinu. Og við erum bara öll alls konar og ólíkum stað. Þannig því meira sem við vitum þetta, því betur tölum við inn í þessa ólíku hópa. Það er til þess stór munur á því, við vorum að taka á móti fólki frá Afganistan jólin í verkefni hjá borginni, þar sem við hlúum að þeim og reynum að hjálpa þeim að koma sér fyrir. Verulega munur á því að taka á móti hönnuðum og fjárfestum frá Silicon Valley, skiljiði, sem að flytja hingað til Íslands og Bandaríkjunum. Þetta er mjög breiður hópur og innan ólíkra mál- og menningarhópa er líka mjög breiður hópur. Þannig að þegar menn slá pólverjum í einn hóp, það er bara alrangt að gera það. Það þarf aðeins að greina þetta betur og þá er nánast þessi maður og mann pæling gríðarlega mikilvæg og reyna svo svara þörfum fólks eða því sem fólk er að tala í því að bjóða þeim upp á þátttöku við það sem sá áhugi liggur í. Þetta er svona í stuttu máli, þetta er mjög áhugaverð spurning og við erum að reyna að svara henni alla daga. Takk Alexandra.
Takk fyrir þetta. Daniel, vilt þú koma inn á þessa spurningu eða ég fari yfir í næstu? Ég get alveg tjá mig aðeins ég held að það sé bara mikilvægt að við gerum ráð fyrir þeim, til dæmis hjá okkur í samtökunum 78, þá byrjum við að bjóða upp á ráðgjöf til dæmis á pólsku og þá byrjaði einmitt pólskumælandi fólk að óska eftir ráðgjöf. Það gerir svolítið þannig líka, oft erum við bara pínulítið í kassa og erum kannski að gera ráð fyrir fjölbreyttum hópi fólks sem kannski talar önnur tungumál, þannig að leið og við byrjum að gera ráð fyrir fólki þá einhvern veginn þá gerir þetta svolítið, þá byrjar snjóboltinn að rúlla, sko. Einmitt, þetta svo fullkomlega rökrétt en samt einhvern veginn þvælist þetta fyrir manni ótrúlega mikið. Herði, takk fyrir þetta. Þá næsta spurningin frá henni Dóru Björt. Hvernig getur Reykjavík eða önnur sveitarfélög gengið lengra til að bæta lífsgæði hinsegin fólks? Þú kannski bregst við þessu, Daniel. Já, í rauninni, sko, Reykjavíkurborg er svona, frontrunner í þessum málum. Málið að ég held virkara samráð við Samtökin 78 að við eigum bara, í meira samtali málefnin sem eru mikilvægst á hverju stundu. Reykjavíkurborg með samning við okkur sem tryggir þjónustu til Reykvíkinga, ráðgjöf og fræðslu samning. Fleiri sveitarfélög mættu endilega ganga á borðinu og gera okkur fleiri samninga því að þetta snýst ekki bara peninga, við erum mjög ódýr og hófsöm þegar kemur að samningagerð. Þetta snýst líka bara virka samtali, þannig að í rauninni sveitarfélögin hafi aðgang að Samtökunum 78 og öllu því fólki sem hér starfar, vegna þess að þetta fólki sem í rauninni á hverjum degi að kljást við þessi mál, og við fáum málin beint í æð, þannig að þá getum við verið ennþá virkara samráði. Í staðan fyrir kannski verið að skrifa einhverjar, svolítið svona sterilar greinargerðir eða umsagnir eða annað, þá getum við bara talað beint við stofnanir hvers sveitarfélag fyrir sig, sko. En ég held núna að við megum hugsa skólakerfið númer 1, 2 og 3 og að skólarnir gerir ráð fyrir hinsegin krökkum og skólandi gerir ráð fyrir að krakkar eru að koma fyrir út heldur en áður og að stuðningsnetið sé sterkara heldur en það í dag. Þetta til dæmis sérstaklega þegar kemur að transbörnum og að það verður að vera miklu sterkara stuðningsnet fyrir þau börn og þar lykilatriði fræðslan vegna þess að þau sem eiga að aðstoða börnin og hjálpa börnunum og hlusta börnin þurfa einmitt að skilja og aðstoða með virðingu. Þannig ég held að það sé lykillinn akkúrat núna. Það var hvort að þetta til ykkar beggja, Óskar og Daniel, hvort það myndi breyta ykkur að hækka frístundastyrkinn að ykkar mati. Óskar, þú vilt kannski byrja? Sko, ég veit það bara sennilega ekki. Það sem við erum að sjá að skipti mestu máli einhver ákvörðun sem foreldrar taka líf barna og hvernig þau vilja ala þau upp. Og við höfum verið að vinna mikið með það hvernig foreldrar líta á það, hvernig þau vilja styðja. Sko, þetta hefur eitthvað að segja. Það hafa í COVID náttúrulega komið fram enn fleiri frístundastyrkir. Í félagslega kerfinu gert ráð fyrir ákveðnu leiðum ef fólk býr við fátækt til dæmis. Og það hafa margir verið boðnir og búnir að setja aukinn pening í þetta og Reykjavíkurborg hefur staðið sig bara mjög vel í þessu ásamt ráðherrum. Þannig ég ætla ekki að segja að þetta sé efst á dagskránni í dag. Það hins vegar ákveðin hliðarkostnaður við það taka þátt í frístundu sem að gleymist oft að ræða og kannski þá nær frístundastyrkurinn síður utan sem búnaðarkaup, ferðalög og þess háttar. Þannig að peningalega gæti hann lýst þar. Ég held að það þurfa að vinna miklu dýpri vinnu og ég get bara sagt sem dæmi, það búið að nánast heila þjóð það að börn eigi öll að vera í einhvers konar frístundum og það sé gott að vinna gegn áfengisdrykkju, tóbaksneyslu, bættri líðan og þess háttar. En svo ég vísa aftur í þess að ég var að segja áðan að ef að fólk að flytja til landsins úr ólíkum áttum úr heiminum með allt aðra menningu og önnur gildi, þá kannski þarf líka að byrja að taka það samtal við þau hversu mikilvæga frístundir eru í forvarnastarfi. Þannig að þetta ekki alveg einfalt svar, ég veit það, en jú,
aukni styrkir hjálpa til en það ekki orðið það eina sem að brennur á í dag. Já, bara örstutt, ég held að fyrst og fremst, já, þá með alveg hækka frístundstyrkinn, það ekki það, en hann þarf að ná til svona víðtækari tómstunda heldur en einhvers íþrótta og ég veit að hann gerir það í dag, en það þarf að gera ráð fyrir bara mjög fjölbreyttu starfi, en líka það þarf að tryggja það að, jaðarsettustu hóparnir séu að nýta sér frístundstyrkinn. Þannig að ég held að það sé líka bara ætti að vera í rauninni mál númer 1. Spurningu og hún tvíþætt út af því að ég ætla að stelast til þess að bæta við spurninguna og það sem mig langaði til þess að spyrja ykkur finnst ykkur vera nægilega góð gagnasöfnun í gangi? Þú veist, eitthvað sem að þið hafið tekið eftir að vantar sérstaklega að safna betri gögn til þess að geta í raun og veru náðu utan vandann betur? Og svo var hinn hlutin já, ef að þið værið einráðir, hvað myndið þið setja í stefnu mannréttindi og eða lýðræði? Takk, þú mátt byrja, Daniel. Það ekkert annað. Nei, ég held að sé ekki nægilega góð gagnasöfnun í gangi og það ekki bara innan sveitarfélagana, heldur almennt og ég meina að það þurfti að kreista fram breytingarnar til dæmis að 3. kynskráningin væri gild með lögum og meira þó hún sé gild, þú veist, með lögum þá ekki öll sem fylginni og það getur bara varðað sektum, Þannig að nei, ég held ekki, það mætti safna gögnum meira en samt á sama tíma að passa það að við séum ekki safna það miklum gögnum og ítarefnum að það einfaldlega hægt að skoða hverjir svara þarna. En ég held að megi gera það, bara meiri rannsóknir og meiri greining og ég veit að skiptir það líka gríðarlega miklu máli. Ef ég var einráður, komið sér til stefnu mannréttindi og lýðræði, ég myndi fókusera svolítið á hatursáróður. Ég myndi gera það. Bara að sveitarfélög taki mjög einarða afstöðu gegn hatri og öllu því sem hatri fylgir. Ég myndi gera það. Takk. Óskar, vilt þú bregðast við? Mér finnst skorta verulega upp á upplýsingasöfnun nýja íbúa. Ég ætla bara að segja það. Okkur vantar miklu meira rannsóknum og miklu meira af því að tala við fólk sem hefur verið að fara í gegnum svipað hluti sem að fást í stjórnmál og samfélagsgerð eins og þeir að gera. Þannig að þar myndi ég vilja fá miklu meira upplýsingum og fá meiri þekkingu á því samfélagi sem við erum vinn í og þá dýptina. En ég ætla ekki að útskýra það kannski mikið meira hér en þetta svona hluta data eða svona pælingunni. Og það þetta safna auðvitað gögnum ýmsum hætti. Varðandi það ef ég væri einráður þá myndi ég setja inn í mannréttindar og lýðræðisstefnuna miklu sterkari áherslu á aðferðir. Það að segja, hvernig ætlum við að praktísera til dæmis lýðræði? Hvernig innleiðum við það og hvaða aðferðir bjóðum við þá íbúum upp á og hvernig þjálfum við og kennum starfsmönnum Reykjavíkurborgar sem dæmi að beita þeim aðferðum því að við getum gert svo miklu betur í þátttökulýðræði sem dæmi. Það þetta virka lýðræði, ég veit að Píratar voru frumkvöðlari því að láta opna bókhald og fleira sem auðvitað alveg flókið fyrir svona embættislunga eins og mig að það sé allt bara dregið fram en það bara samt sem á hluta lýðræðinu og við þurfum einhvern veginn að stíga kannski sterkari skref í aðferðum í þátttökulýðræði. Það myndi ég setja inn í mannréttindar og lýðræðisstefnuna, aðferðakaflann allan. Fyrir bara þetta input og fyrir þessa þáttöku og fyrir þessa aðstoð í okkar ferli. Ég held að þetta verði bara mjög verðmætt fyrir okkur. Ég ætla að enda þennan fund og bara takka ykkur aftur fyrir að taka ykkur tíma og minna þá sem að fylgjast með á að það byrjar fundur núna 9:00 þar sem að verði stefnumótunarfundur og það slóð skilst mér undir streyminu á piratar.tv. Það fundir.piratar.is/stefnumótun Pírata. Endilega mætið takið þátt því að meiri þáttaka skilar betri afurð. Það bara þannig. Kærar þakkir og eigið gott kvöld.